чи Куьредин тавханадиз сифте сефер яз Мегьарамдхуьруьн райондин Бут-Къазмайрин хуьруьн школадин муаллим, гзаф ктабрин автор Ахмедов Мукаил Ахмедович мугьман хьанва. Чаз лугьуз кӀанзава, Ахмедов Мукаил муаллим язва асул бинеда химик, ам чӀалар кхьинал, ктабар кхьинал машгъул яз гзаф йисар я, адан гъиликай ругуд кьилдин ктаб акъатнава ва кьве уртах ктаб. ГьакӀни Мукаил муаллимди шииратдилай алава яз прозадини вичин кхьинар ахтармишна, адан гъиликай хкатнава са пьесани, чна умуд ийизва гележегда чи лезги театрди гьа адазни килигун. Ва къенин чи ихтилат фида пака жезвай чӀалан конференциядикай, вучиз лагьайтӀа и месэла чи халкь патал, чи миллет патал, къвезвай несил патал гзаф важиблу я. Мукаил муаллимдиз вичин фикирар ава чӀалан гьакъиндай ва квез, Мукаил Ахмедович, чна хвашкал лугьузва, куь туй, рагъ атуй. Сагърай гаф гуна. Гьуьрметлу ватанэгьлияр! Пака вири дуьньядин халкьари дидед чӀаларин югъ къейд ийида. Чун паталди и югъ важиблуди, кьетӀенди я. Куьз лагьайтӀа, чи дидед чӀал дуьньядин чинлай квахьунин хатадик акатнава. Себебар пара ава. Сад лагьайди, чун чи чӀалав къайгъударсузвилелди, бейтерефвилелди эгечӀунал галаз алакъалу я. Константин Пастовскийди вичин вахтунда лагьанай: хайи чӀалав къайгъударсузвилелди, бейтерефвилелди эгечӀзавай кас вагьши я. Це чна и гафарикай ибретдин тарс хкудин. ЧӀал ава, халкь ава, чӀал амач, халкьни амач. ЧӀал гьар са халкьдин ягь-намус я. ЧӀал дидедин руьгь я. ЧӀал халкьдин руьгьдин девлет я. ЧӀала чи руьгьдин игьтияжар тамамарзава. ЧӀала халкьдин медениятдин дережа агакьнавай, гьи дережада халкьдин агакьнаватӀа. Са гаф лезгидал рахаз, пуд гаф урусдал рахаз, телеканалда экъечӀзавай гьар са лезгиди чи халкьдин суьрет, чин къалурзава. Чна гьи жуьре къалурзаватӀа квез ашкара я. Телеканалда са лезги миллетдин векилри яб гузвач, килигзавач, маса халкьарни килигзава. Чаз вуч къимет гуз хьурай, эгер чун чи чӀалав и жуьре эгечӀзаватӀа? Намус авай, гъейрат авай инсанди, ватан кӀанзавай инсанди дидедин чӀални хуьн лазим я. ЧӀал дидедин некӀедихъ галаз, лайлайдихъ галаз къвезвай гьисс я инсандиз. Амма тикрар ийиз-ийиз са шумудра, ам адан бейнида ацукьзава. Эгер аялдин бейнидив чна гъвечӀи чӀавалай кутуначтӀа, дидедин чӀал кӀан хьунин гьиссер, дидед чӀалав агудун, ад гуьгъуьна адаз а вичел илитӀзавай залан пар хьиз аквада. И вахт квел гьи вахтунал ацалтзава? Има са йисалай гатӀунна 4-5 йисалди. Гьа и вахтунда аялди на эгер дидедин чӀал адаз чирначтӀа, ахпа адаз ам чир хъжеда лагьайтӀа бажат я. Лезги халкьди лугьудайвал: аял кьепӀинамаз, дана епинамаз. Вердишарна кӀанда. Бязи диде-бубайри сифтегьан классра кӀелзавай муаллимдиз лугьузва: а дидед чӀал герек туш зи аялдиз. Ма и савкьват къачу, зи аял а тарсуниз тефирай. Бес им хаинат тушни чӀалаз ийизвай? Има хаин тушни чи миллетдин? Жуван чӀал кӀвачерик кутуна, чарадан чӀалал дамахзавай кас хиянаткар я. Адакай а халкьдизни кьегьал инсан хкатдач. Жуван халкьдиз кьегьал тахьайди маса халкьдизни кьегьал жедач. Гьар сеферда райондиз зун фейила, идарадиз фейила, жув лезгидалди рахана, урусдалди жуваз жаваб хгайла, заз акӀ жеда хьи, зи хуруз гапур сухзавай хьиз. За лугьузва, яраб ихьтин инсан жедалди чи чилел са артух къван хьанайтӀа хъсан чирни. За сад лагьай курс химфакда Махачкъалада кӀелна. ягуда. Кьуд йисуз за жуван кӀелун Бакуда давамарна. Заз акуна абур гьикӀ чпин чӀалав эгечӀзаватӀа, гьикӀ абур чпин чӀал пайдах хьиз виниз акъудзаватӀа, за гьаниз килигна чӀаларал, и чӀалал зун машгъул хьана, кхьинрал машгъул хьана зун. Квез лагьайтӀа, за аниз хъфейла, азербайжан чӀалай зачёт вахкана кӀанзавай, тафават яз. Квез гьа чӀални чида яни? Гьа чӀални заз чида. Кьуд варз тра за алахъна, азербайжан чӀалан грамматика, синтаксис, морфология, эдебият чирна, ахпа за зачёт эцигна, абуру гьедият лугьузва, араб чӀалан гаф я. Ахпа за стипендия къачуз эгечӀна зун. Мукаил муаллим, квез исятда чаз чизва, чи лезги прессада, ацукьай-къарагъай чкайрал, конференцийрал, жуьреба-жуьре гьуьжетар физва, исятда чӀал сафунай яна кӀанзава, чӀал туькӀуьр хъувун кӀанда лугьудай гафар авазва. Авазва, гьам я куьтягьни жезвач, инал чун шагьидар я, 10 сеферда Кьасумхуьрел, са Кьасумхуьрел фенва чӀалан месэлайрай конференцияр. Пака 11 лагьай жезва. ГьакӀ Дербентра, Махачкъалара, университетра алимар алахъзава, чи муаллимар алахъзава. Куьнни са шумуд сеферда инихъ конференцийрин иштиракчи я. Гьа и месэладикай чаз рахана кӀанзава, вуч авун лазим я, куь теклифар и месэлада? Гьелбетда, алай вахтунда чи чӀал начагъ хьана, месе алкӀанвай яшлу инсандиз ухшар хьанва. Сифте чна чи чӀал сагъар хъийин, ам кӀвачел акьалдар хъийин, ахпа чун дегишвилерикай рахая. Гьелелиг дегишвилер тун дуьз кӀвалах яз гьисаб къвезвач. Гьар са касдиз чир хьун лазим я, гьи гаф жуван халкьдинди я, гьи гаф патан халкьдин чӀал я, гаф я чна къачунвай. Анжах сифте жуван гафуникай менфят къачуна кӀанда, авачиз хьайитӀа, маса чӀалакай менфят къачуна кӀанда. Жезмай кьван гьакӀ авуна кӀанда. Са кӀус кӀеве гьатун кумазни урус чӀалакай или я тахьайтӀа азербайжан чӀалакай менфят къачун герек къвезвач. ЧӀалав мукьуфдивди эгечӀун лазим я. Има жуван дидедиз ийизвай гьуьрмет я. Им жуван ватандиз ийизвай гьуьрмет я. ЧӀалав дуьздаказ эгечӀун. ЧӀал чи иман я. ЧӀал чи пайдах я. Чна адаз кьуьл гун кӀанзавач. Им чна чаз кьуьл гайи мисал жезва. ЧӀал амачирла чун низ герек я? Чарадан девлетар вирида къазанмишзава. Вичин несил давамарун паталди гьар са касди вичин пай кутаз алахъзава. Анжах халкь паталди, ватан паталди, чӀал хуьн паталди зегьмет чӀугвазвай инсанар кьери я. Гьавиляй гьа и ксарни язва халкьдин кьегьалар. Теклифар гьихьтинбур я? Теклифар исятда килиг, дидед чӀал чирун патахъай сифте гьа классра зур сят тунва. ЧӀалаз зур сятни эдебиятдиз. Анжах къецепатан халкьарин чӀал чирун патахъай кьве сят сифте гьа классра тайиннава, пуд сятни чӀехи классра. Алава яз маса кьвед лагьай къецепатан чӀални чирзава. Абур паталди гьукуматдиз пулдин такьатар бес жезва. Анжах гъвечӀи халкьарин чӀал чирун патахъай пулдиз кьенятзава. Има вуч лагьай гаф я? Бес ватандин итижар патал дяведа женгинава жегьилрин чӀал, гьабурун дидедин чӀал квадарун, им дуьз месэла яни, дуьз кӀвалах яни? Гъилер агъузна, куьрсарна акъвазна кӀанзавач, и кар паталди талукь тир чкайриз шикаятар авун лазим я. Шек тахьай аялдиз хура гун тийидайвал, чун шек тахьанваз, чавай чи чӀални хуьз жедач. Ктабар акъудзава Санкт-Петербургда дидед чӀаларал. Амни агъзур жуьредин гъалатӀар кваз. Бес кьадардин ваъ. Гьукуматдиз чӀаларин гьакъиндай тайин тир къанун тахьанмаз чӀалар хуьз жедач. Гьа гьикӀ кӀвалах паталди чна жем чӀугуна кӀанда. ЧӀаларин патахъай къанун. Урус чӀала пара къецепатан чӀаларин гафар ишлемишна лугьуз, гила къарар акъудиз кӀанзава михьи хъун патахъай урус чӀал. А чи чӀаларин патахъай къайгъуда авай са касни авач. Чи къуват халкьарин садвиле ава. Чи чӀалариз вичин къулав агатнавай, яшамиш жезвай халкьарин векилрив Дуьзвилелди эгечӀ тавурла, гьукуматни чкӀида. ЧӀалаз къимет гана кӀанда, чӀал хуьз куьмек гана кӀанда. Чна гьуьрметзава урус чӀалаз, чна гьуьрметзава чи президентдиз, урус халкьдиз чи далу я лагьана. Анжах чавни эгечӀун лазим я, чун кваз кьун лазим я, дуьздаказ. Мукаил муаллим, гьелбетда, куьне лугьузвай гафар гьахълу я, абур, лугьун хьи, чӀехи гьукуматдин дережада аваз гьялна кӀанзавайбур я, республикадин дережада аваз гьялна кӀанзавайбур я. Чун са тӀимил кьакьан кабинетра са тӀимил агъуз эвичӀин. Чи кӀвалин къван, гьар юкъуз чи школайра, чи аялрин бахчайра чаз аквазва, аялар чи чӀалал рахазмач, саки рахазмач лагьайтӀа жеда. Гьа и кӀвалахда са вуч ятӀани авун кӀанда, куь муаллим яз, куь рикӀ кузвай кас яз, куь чаз аквазва, жезмай кьван дуьз лезги чӀалал рахаз алахъзава, литературадин чӀалал рахаз алахъзава. Гьа и меслятар вуч лугьузва шаирди, рикӀ авай муаллимди? Аялрин бахчайра тербиячияр аялрив лезги чӀалал рахун. Амни адан заведующийлайни пара кӀвалахар аслу я. А кӀвалах мажбур авун. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди. Сифтегьан классра дидед чӀал гузвай муаллим чӀалан къадир авайди хьана кӀанда. Са ни хьайитӀани чӀал, дидед чӀал вугана кӀанзавач. А чӀалахъ рикӀ кузвай кас вугана кӀанзава. А кӀвалахар тахьанмаз чӀал хуьз жедач. Гьар са яшлу инсанди са чкадал фена урус чӀалал рахаз хьайила, лугьун лазим я, балаяр, дидед чӀалал рахух, дидед чӀал кӀвачер кутумир. Ихьтин кӀвалахриз кьецӀ гузва чи кӀвалахриз лагьана, чи ягь-намус я, чӀал квахьун чаз бедбахтвал я халкьдин. ИкӀ лагьана кӀанзава. Чун низ герек я чи чӀал амачирла лагьана. Пака чаз урус халкьдини лугьуда: ты своих продал, ты хочешь стать героем русского народа, ты был предателем и останешься предателем. И тьфу, и лянет къачун, им чаз несил багъишдай кӀвалах я. Туш, гьелбетда. Мукаил муаллим, куьн хъсан муаллим яз, гьукуматди, федеральный гьукуматди куь алакьунар къейдна, куьн язва почётный работник воспитания и просвещения Российской Федерации. Има квевай къакъуд жедач, гьакӀни язва куьн Россиядин писателрин союздин член, чи лезги писателрин гьадакай чун рахадач, вучиз лагьайтӀа куь гъиликай гзаф ктабар акъатнава. Чаз куьн чи тамашачийриз кхьизвай кас яз танишариз кӀанзава. Куьн са шумуд шиир кӀелна кӀанзава чаз куьне, квекай абур, гьихьтин фикирар авазва, куь рикӀ квехъ кузватӀа, ихтилат авун кӀанзава. За дидед чӀалаз гзаф шиирар кхьена. Ну, вири са шиир за квез кӀелда, им за 2008 лагьай йисуз кхьенвай шиир я. Зи лезги чӀал, зи лезги чӀал, зи рикӀин къал, руьгь я вандаз, кесиб я вун, зи уьмуьрдин чархачи чӀал, гьар са хирен тӀебиб я вун. Вун галачиз лал я зи мез, ивидин зал тир хайи чӀал, жеч са куьнал ийиз эвез, рикӀиз мелгьем пай гайи чӀал. Вахъ тӀем ава аламатдин, миллет санал агуддай фад, вахъ дем ава гьакъикъатдин, перишанвал къакъуддай фад. Зи кьепӀинин лайлайдин чӀал, вак Эминан руьгьдин цӀай ква, лезги цавун хумайдин чӀал, вак Мешдосан ирсин пай ква. Ивидин чӀал, некӀедин чӀал, са ви къулав варлу я зун, са хизанда 10 хва кьегьал хьунал гужлу зарлу я зун. Ви гафарин михьивал хуьз алакьначтӀа, багъиша заз. Ви нугъатрин верцӀивал хуьз алакьначтӀа, къагъиша заз. Садра килиг пак чешмейриз, квез ван тахьай гафар авай, садра килиг дегь бинейриз, вилиз такур гьарфар авай. Алпан уьлквед аманатар къе несилриз тапан куьз я, ирс сагьибрин аламатар чӀаларбанриз залан куьз я. Бубаяр фейи дар жигъира, хайи чӀалан гелер ама, захъ цӀигел тир дегь гиширихъ гьиссерин бул селер ава. Ви дережа агъузайла, ацукьда зун дерт-гъам чӀугваз, къиметлувал ужузайла, фикирда за мад кьам чухваз. АватӀа захъ такабурвал, валди я чӀал руьгьдин сундух, аватӀа захъ кӀус магьшурвал, ви пайни ква адак артух. Лезги чилин гьар векилди пай кутуртӀа а сандухдик, яргъи жеда рехъ мензилдин, хайи чӀалан муштулух тир. Шииратдин хам тир никӀе ви гафариз ваниз тазва, хуьн бейнида, хуьн вун рикӀе, лал къванерал чан гъиз тазва. Назик гьиссер рикӀевай зи тамамдиз са на къалурда, фикиррин чуьл кьилевай зи хурамдиз са на къалурда. Кьин патал ваъ, хуьн паталди багъишна заз, дидеди, вун, чӀал техуьрбур гуьн паталди багъишна заз, бикеди, вун. Лезгивилин ял къалурдай сифте лишан анжах вун я, мецин гьунар гьал къалурдай дегь ивирин дамах я вун. Руьгьдин къуват алцумзавай уьлчме, къапан терез я вун, гьахъсуз душман гацумзавай заз яракьдин эвез я вун. Дидедин чӀал чир тийирдаз турус тахьуй дидедин нек, руьгьдин дестек пӀир тийирдав фад агакьрай ажал, фелек. Санги са йисуз хьурай мензил, пара жез ви пак суьрсетар, хуш гафарив ацӀуй зимбил, бул жез махар гьакӀ хкетар. Заз вергидин пай гайи чӀал, заз гьиссерин май гайи чӀал, Самур вацӀуз тай хьайи чӀал, зи туьнт-куьлуьз къай гайи чӀал. Давда кьван чӀал, рехи чӀал зи, вун амай кьван зунни сагъ я, шииратдин чӀехи чӀал зи, вун чагъ тир кьван халкь Шагьдагъ я. Зи илгьамдин пери тир чӀал, заз виридалай дири тир чӀал, къадирсузриз игри тир чӀал, заз ягь-намус вири тир чӀал. Зи кьисметдиз акъатай чӀал, уьмуьр хъуьтӀуьв агатай чӀал, руьгьдин яван явакьанрин рикӀелай фад алатай чӀал. Намусдин чӀал, виждандин чӀал, квадарайди хаин кас я, Алпандин чӀал, ватандин чӀал, гадарайди чиркин кас я. Ватанни дидедин чӀал. Ватан, руьгьдин гьарай я вун дидедин. Гьай тагана гьикӀ акъвазрай рухваяр, рекьидалди буржлу я ваз Меккедиз, са ви накьвар хуьда кӀеме багьаяр. Вун диде я, вар ачухай кьисметдин, кьисметдикай кьил къакъуд жен бес мегер. Са ви чилел кӀвал хьана захъ женнетдин, бес кӀваликай катиз жени таз рекьер. Зун кесек яз амукьуз хьуй чилел ви, гъурбатда сур цуьквер алаз жедалди, гар яз хьурай цавуз мукьва синел ви, къариблухда уьмуьрлух рикӀ шедалди. Кьакьан тир руьгь дидеди заз багъишай, бес шабагьдиз ваъ лугьудай бала жен. Зун ви лекь я, къузгъунрин муг пузмишай, дагъларин шагь, леш недайдаз ала жен. Терг хьана зи лайлайдин чӀал кьепӀинин, пак ватанда маса халкьдин чӀал тахьуй. Ша балайриз руьгьдин хуьрек ширинрин, дуьньяда чахъ миллет квахьай гьал тахьуй. Ватандин сес дидед чӀал я инсандин, ягь-намус хьиз хуьз агакьрин несилрив, лекь яз хана, лекь яз хъфин яргъандик, кӀула авай гунагьрин пар кьезилриз. Сагърай, сагърай, Мукаил муаллим, чаз аквазва куь рикӀин гьиссер чӀалахъ кузвайди аквазва чаз, чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, Мукаил муаллимди неинки шиирар, гьакӀ прозадини бегьерлувилелди кӀвалахзава, адан кьилди ктаб акъатнава Минерин кьилив ва ина авазва пьеса Темягькар кьуьзекан эхир. И пьеса квекай я, гьи девирар къалурнава, кьилин фикир вуч ятӀа лагьана кӀанзава. И пьеса къенин девирдиз талукь пьеса я. Ана яшлу хьанвай инсандиз вичихъ еке хизан аваз, балаяр, хтулар аваз, жегьил дишегьлидал эвленмиш хьана, гьам вичиз юлдашвиле къахчуна, Ахпа адани вичиз аялар хьуниз килигна, има талан-таражна, идан девлетар тӀвабур, эхирни им амукьзава текдиз вичин къайи къулав. Чара тахьайла ада вич вич куьрсарзава. Хайи чанахдин патав урусрин Пушкинан махуна хьиз тушни? ГьакӀ жеда. Заз чиз, сюжет пис туш, и фикирарни писбур туш, заз чиз лезги театрдиз теклифна кӀанда. Гьуьрметлу тамашачияр, Мукаил муаллимдин ктабра гзаф шиирар ава, тематика жуьреба-жуьре я. Идахъ галаз сад хьиз ина авазва ихьтин, лугьун хьи, афоризмаяр, са цӀарцӀе кхьенва, кьве цӀарцӀе, кьуд цӀарцӀе кхьенва, хъсандиз кхьенва, са кьвед зан кӀани ихтияр гайитӀа. Уьмуьрди чахъ дуьз яшайиш хьун патал, гьунар гузва дерин нехиш тун патал. Инсанвилин жерге хуьз хьухь, ягь-намусдин перде хуьз хьухь. Садаз бала гузва гъуцра багъиш патал, муькуьдаз ам гузва анжах къаргъиш патал. Дугъридан гьакӀ язва. Аслан кицӀин вилик хьайила алабар, гурцӀулдивай мийир инсаф тӀалабар. Хъсан фикирар, гьа ихьтин фикирар мадни ава, дерин фикирар я, кӀелдайдаз, фикир гудайдаз хъсан руьгьдин ем ава. Квез чна чухсагъул лугьузва, Мукаил муаллим, чи тавханадиз мугьман хьуна, за умудзава, гьа идал чна чи гуьруьшмишвилер, танишвилер, куь яратмишунрихъ галаз танишвилер акьалтӀардач. Чна умудзава къенлай кьулухъ мад куь къведа, куь ктабрикай, куь кхьинрикай, куь цӀарарикай, куь фикиррикай чна чи агьалияр аяндарда, танишарда, гьабуруз раижда. Квез чи и суфрадал атуна чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, и са гъвечӀи вахтунда вири гафар лугьуз алакьнавач. ЯтӀани квез лугьудай гаф-чӀал амаз хьайитӀа, лагьайтӀа, пис жедачир. Жуванди хьиз кьун тавуртӀа, пехирин къурд гъана фад цӀал, ялавра тваз кун тавуртӀа, гъетягъ къванциз хьурай элкъвез. Чинал алай ягьдин перде датӀана на тун тавуртӀа, мугьман патал рикӀел шефте хьайтӀа, яна хун тавуртӀа, рекьидалди чан хьуй мерез. Руьгьдин хуьрек тир хайи чӀал месел даим хьун тавуртӀа, жуван кӀамун везиндин къал Самур вацӀуз гун тавуртӀа, рикӀ хуруда хьурай ишез. Тапан гамар храз тарал, халкьдин кимел гъун хьайитӀа, хиве кьунар къугъваз гарал, кьадар течиз хъун хьайитӀа, пелтекни ваъ, лал хьурай мез. Цавал алай чӀулав цифер къвез гарари тухун хьайитӀа, цав азгар жез лацу лифер къвез чав рахаз къугъун хьайитӀа, чунни алем жеда хъуьрез. Шиирар, ватандиз шиирар кхьенвай шаирар пара ава. Ну, зазни са хейлин шиирар ватандиз талукьарнавай. Мукьвара за ихьтин фикир заз атана кьилиз. Ина кӀвал я зи. Инал хьиз масанал чарх ягъиз элкъвенач. Ина хьиз датӀана руьгьдин эквер куькӀвенач. Ина хьиз масана тӀуьнри заз дад ганач. Ашкъидикай датӀана ифей къул чад хьанач. Ина хьиз масана яхда зун къекъвенач. Инихъ хьиз садахъни виле рикӀ ишенач. Ина хьиз масанра шириндиз ахварнач. ХъуьтӀуьзни ифин гуз гьиссериз гатфарнач. Куьз акӀ я лагьайтӀа, ина кьеб кӀвал я зи, ивидин зал я зи, нефесдин ял я зи. Инаг я уьмуьрдин бине, диб, гьакъикъат, руьгьдин къул саламат, накьвар яр заз тават. Аферин, аферин. Сагърай, сагърай, пара сагърай куь. Хъсан шиирар я, чун къенлай кьулухъ генани таниш жеда, къе чаз мугьман хьана, чна мад сефер квез чухсагъул лугьузва, куь къелем хци хьуй, куь кӀелзавай куь шиирар, куьне кхьенвай шиирар кӀелдайбурун кьадар артух хьуй ва чна чавай жедай мумкинвилерни аквада. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи тавханадин мугьман вич химик, на гьа са вахтунда лирикни тир муаллим Агьмедов Мукаил Агьмедович. Сагърай, генани еке агалкьунар хьуй. Чухсагъул.